No na yog lub chaw uas sawv daws tuaj dhia tsiab peb caug tuaj tso tsheb os. Tsheb mas coob tiag tiag. Tib neeg mas coob kawg nkaus li thiab tsheb mas coob kawg nkaus li. Tej hluas nkauj hluas nraug nyob txhua txhua lub zos tuaj coob heev. Qhov txhia qhov chaw los neeg coob tag kawg li, tsheb tsis muaj chaw tso tag nrho li. Tej no los tib neeg nyob puv tib nkaus tib si. No txhia tau muag tshuaj, tau muag tshuaj. Tej poj niam zoo nkauj tuaj noj txiv, tuaj yuav txiv noj, lawv tuaj yuav txiv noj. Coob tag zog thiab los yus tag zog, tsis paub hais li cas ua li, muaj kab mob heev thiab sawv daws kuj npuag ntaub tag tag tus li. Txhua tus tib neeg puav leej npog ntaub tag nrho tib si, npog ntaub ncauj tag nrho tib si na. Yog tsis npog ntaub ncauj ces mam tsis pub tuaj rau hauv lub chaw no thiab. Sawv daws tau npog ntaub ncauj tag nrho tib si na, tus laus tus hluas npog ntaub ncauj tag nrho tus lus huv tib si thiaj tau tuaj hauv no na. Tib neeg mas kuj coob heev, cov mus kuj mus, cov tuaj kuj tuaj, cov los kuj los li lawm. Qhov no yog lub chaw dhia tsiab nyob rau teb chaws Nyab Laj 2022 na. Xyoo no kuj yog ib xyoo muaj kab mob tiam sis kuj sawv daws kuj tuaj tau lom zem heev kawg nkaus li thiab. Tej laus tej hluas los tuaj du lug huv tib si lom zem heev. Hais li no rau peb sawv daws xwb os, cov phooj ywg peb sib ntsib dua na, bye bye nej os.